empezado el 2013 muy normal, como siempre. Y hoy, como os prometí, voy a hablar de mi padre. ¿Quién es mi padre? Mi padre es un hombre con pelo, que pesa mucho, que forma parte de la empresa más grande de España y tiene una moto. Entonces mi padre es un tío muy peculiar. Mi padre hace cosas extrañas, pero es un buen tío. O sea, mola. A veces no puedo negar que la convivencia con él puede ser un poco dificultosa. Pero bueno, por eso hago el video hoy, porque quiero explicaros cómo va la cosa en casa. La cosa en casa, pues... Mi padre busca trabajillos para ir sacando la casa adelante, como buen padre que es. ¿Qué hace? Pues por ejemplo, él hace un pedido, pues yo que sé, en Torrellano. Para la gente que no sé de España, Torrellano es un pueblo lleno de desierto, por encima y por los lados, pero muy pequeño, ¿eh? Entonces, mi padre hace un pedido en Torrellano, al cual le va a sacar 100 euros. Pongamos un ejemplo, que son 100 euros, y se va a gastar 150 en gasolina. ¿Pero eres tonto qué? Pero bueno, eso es una José Luisada, que yo la llamo. Sí, es muy típico de mi padre hacer esas cosas, pero me acostumbro. También, en cuanto al rollo de dormir, mi padre ronca mucho. Mi padre es como yo, roncamos los dos aquí a lo bestia, ¿sabes? Mi padre ronca mucho, pero también duerme muy raro. Duerme como si no hubiese mañana. Duerme a desnucarse. O sea, he grabado vídeos. ¡Chico! ¿Qué pasa? Por favor, hombre, duerme bien. Bueno, mi padre es un gran sujeto, como podéis apreciar. Aparte de esto, mi padre, aunque tenga 52 años, está muy bien conservado. O sea, se conserva como las anchoas, el tío. Aparte de esto, mi padre colabora en casa y corta el césped y cosas. La última vez cortó el césped y le dejó una cresta, porque claro, se puso a llover y ¡ah, que me mojo! Y dejó ahí la mitad del césped y cortaba, pues nada, pues cresta para el césped. Mi padre es un fanático de la música de los 80. O sea, para él los años no pasan. Estamos en los 80. Estamos en los 80 todavía para él. O sea, me dice, mira la canción que te voy a poner. Papá, esa me la has puesto 60 veces, tío. Yo no digo que esa música sea mala porque en su momento triunfó, pero a mí me aburre. Es lo mismo, y ahora es más... Mi padre es muy romántico. Mi padre hacía unas notas cuando estaba en la mili que te cagas. O sea, mi padre es lo más romántico y cursi que te puedes echar la cara de una tía de hoy en día. De si te tiras al suelo te levantas y si no te puedes contigo princesa y mierda de esa, pues mi padre el doble. ¡El doble! Te descuidas y mi padre se cortaba el pelo solo en la mili, como yo. Mi padre usa gafas cañeras como estas. O como estas. Mi padre monta en bici y se pone esto. Es todo un rider, tío. Es super fashion. Que mi padre sería cantante si no fuera por la voz, pero por lo menos lo intenta. Aquí vídeo. Ven, siéntate a mi lado, hablemos un momento. Tengo algo que decirte que tú debes saber. Es cierto que te amaba. Bueno, si queréis más información sobre mi padre, os podéis meter y seguirle en su página de Facebook, que tiene ahora mismo 165.750 seguidores. Y ahí le podéis dejar un comentario y decirle tal, me gusta cómo vives, tío, eres guay. Y nada, chavales, próximo video muy pronto. ¡Os quiero, primo!